Totu cantos a sa serrada de de custos atopos chi aus fatu atopande zente de de Ardaule, chircande de faeddare in ardaulesu e de sas cosas nostras, pentzo cun cun orgogliu sia de parte de chie nd'at faeddadu sia de parte de chie dd'at intendiu. Oe faeddaus de de cuddas fainas fatas fatas in domo, non fatas in su sartu, comente aus faeddau irisero e dinantirisero, fatas in domo o de sas massajas, fintzas po po ponnere a banda s'idea chi meda zente tenet chi sas cosas fatas in domo o su triballu fatu de de sas feminas siat unu triballu prus discansosu de su triballu chi fait s'omine in su sartu. Zeo medas bortas est capitau de intendere omines antzianos comente sos de 'omo, tantu po narrer, chi naraiant, Zeo seo po sas cosas de su sartu, tue po sas cosas de 'omo. Ma su chi faiat sa femina in domo, si una die, tantu po narrer, faiat su pane o faiat drutzes po carchi lenda, s'atzunghiat a cussu chi depiat faer, chi faiat onnia die, illitzire sa 'omo o zare contu a sos pipios, ammaunire su pranzu e-i sa chena e custu po narrer ca fiat unu triballu, non fiat unu triballu discansau, non fiat una cosa fata cun discansu, fiat una cosa chi non bidiat s'ora de che finire cussu po nde comintzare un'atera Sa femina, azumai azumai, non teniat asseliu de cando si che pesaiat a su manzanu fintzas a cando andaiat a si crocare, ca mancari fiat sa chi ch'istudaiat su fogu, serraiat sas ghennas e totu cantu. E tando oe nde faeddaus cun cun battero massajas chi in sa vida issoro siguramente nd'ant connotu cotas e cruas, pesande sa familia o in ocasiones chi nd'at istàpiu àteras inclementzias in familia. Aus a faeddare de pane, de drutzes, poi faeddaus de de sa sala chi si faiat e de totu sa cosa chi 'eniat preparada po sa die de sa cojua, o in gasi ca irisero fiaus faeddande de pastoriu e una de sas pessones chi ant faeddau at faeddau de sa de sa die de su tusorzu E po chie non dd'at connotu, sa die de su tusorzu fiat una die de triballu, ma fiat fintzas una die de de divertimentu po sos omines. Po sa femina, povera issa, fiat una die chi depiat triballare prus de sas ateras dies. E tando de custa die e de su chi si preparaiat po su tusorzu, siat po s'irmurzu che po su pranzu, de custu nos nde faeddat Agnese Ibba. Como torraus in segus de una bella pariga 'e annos, eh. Cando apuntu ddue fiat su tusorzu, su tusorzu non comente como cun sas machinettas eletricas totu custa comodidade, su tusorzu si faiat in monte. Cando si decidiant de fàere su tusorzu apuntu sos pastores si cricaiant tra issos, tando pastores che nd'aiat, non cherzo isbagliare ma fortzis bintighimbe pastores o cosa si non prus puru chi fiant. E e tando sa si nde chistionaiat in domo poite issos su triballu issoro de su pastore fiat custu, poi ddue fiat su triballu comente at nau Pepinu de sas feminas a preparare a papare po custa zente su minimu chi s'est potziu faere. Tando cando si decidiat sa die sa prima cosa chi faiaus. fiat a preparare su cazau, ca su cazau depiat esser preparau una pariga 'e dies innanti. Sa die innanti si faiat su forru 'e su pane. Poi si preparaiat po sa petza. Si 'ochiant sas arbeghes e sos anzones. Poi, una 'orta custu, sas feminas ite faiaus? A pulire sas tratalias. Fortis calincunu no ischit ite sas tratalias, calincunu, sa maggior parte, pentzo chi ischius ite cosa est. E sa 'entre de s'arbeghe, poite fiat a faere sa 'entre 'e su sambene. E tando no est chi est insomma tantu facile a fai custu lavoru puru, eh! Ddoi cheriat triballu a pulire custas cosas puru. E quindi fiat compitu nostu. Una 'orta pulias sas tratalias, si poniat su labiolu e s'abba a buddire, si poniat s'abba a buddire e toccaiat a preparare, a ispilire sa 'entre de s'arbeghe e poi si faiat sas cordas e si poniant a preulire sas cordas puru, in modu chi essent prontas po s'incras a manzanu, po s'imurzu. S'istessa die, sempre custu sa die innanti, eh, po torrare a su triballu chi si faiat. Non fiat comente como una fettina in cuatro e cuatr'otto, via, est fatu totu. No. Ddoi fiat de preparare fintzas sa 'entre 'e su sambene. E po sa 'entre 'e su sambene, ite toccaiat fai? A colare su sambene, a preparare, a segare su pane a piticheddeddu, poite poniaus su pane puru, so. Poi ddoi fiat totu s'insieme sa chibudda, su frigere sa chibudda, su perdusemene e totu custu. Una 'orta chi si fiat preparau totu custu, si preniant sas 'entres, si cusiant e si poniant a coghere, po esser prontas poite cussa cheriat s'ora sua. Custu totu su triballu de sa dì innanti de sas feminas. Su manzanu de su tusorzu pesaiaus chitzo, poita sa prima cosa chi nos naraiant sos de 'omo, mirae, s'immurzu depet esser prontu massimu a sas deghe e mesu che depis 'atire s'immurzu. E quindi, oh, b'aiat ite fagher. Ite si faiat? Sa frissura, si segaiat a piticu, ca si preparaiat sa frissura, e si preparaiat sa corda. Si sufrigiat bene totu sos ingredientes comente si faet e e poi si preparaiat totu s'atera cosa, sa frissura su propriu si preparaiat in modu chi a cudd'ora essit prontu, ma non fiat cosa chi si preparaiat in duos minutos eh, ddoi cheriat s'ora e una 'orta fatu totu custu, custa fiat sa cosa prima de faere. Poi pentzaiaus, cumintzaiaus a pentzare a su pranzu puru, a che ponni sa padedda po cogher sa petza a buddiu. A cudd'ora preparaiaus totu, poita tando fiat a che dda leare a monte, jeo m'ammento, si non mi sbaglio, s'urtima 'orta chi ch'aus leau a papare chi ant tundiu in monte, ca tando fiant sos pastores totu a serros, fiaus in Arzaloniga. Custu arregodu ddu tenzo, de custos pastores in cuddeni e ognunu cun s'arbeghe acapiada chie tundiat, chie chie cassaiat, chie Custu est unu bellu ricordo po mei chi dd'apo biviu e mi fait piaghere, gratzias a Pepino, a ddos ammentare custas cosas. Nois poi a cudd'ora calaiant e nos naraiant ca fiat ora de che leare s'imurzu e si che leaiat s'imurzu, intende che leaiaus totu custas cosas su cazau e su casu e totu sas ateras cosas chi aus preparau, frissura e sas tratalias e sas cordas fatas gasi. Poi tando 'eniat s'ora de fai su pranzu, su pranzu in ite fiat, comente apo nau, prima cosa che poniaus sa padedda po cogher sa petza a buddiu, in cuss'ora ite si faiat, si segaiat sa petza, sa prupa a piticu de s'arbeghe po fai su ghisau po ca po cogher sa pasta. Su ghisau de petza 'e arbeghe, ascurtai, est un'ispecialidadi chi no dd'at provau no ischit ite s'at perdiu. E e poi si faiat, si inchendiat su forru po rustire sa petza. Una 'orta nois, custu fiat còmpitu nostu, sos pastores una 'orta chi ch'ant tundiu, torraiant a bidda, si cambiaiant e si ch'andaiant a ziru, de magasinu in magasinu, de 'omo in domo, naraiant fiat sa festa 'e sos pastores, festa tra virgoletas ca faiat piaghere, ca ddu aiat tanta zente, si chistionaiat, però, insomma, triballu puru nd'aiat. E nois in cuss'ora preparaiaus totu in domo. Poi una 'orta chi ant fatu totu su ziru, arrecuiant po su prangiu, su prangiu tando si faiat a sas duas, no est chi siat a mesudie a sa una, prandende a cudd'ora, imurzande a cudd'ora e arrecuiant a cuss'ora e tando ecco si prandiat, si prandiat e poi finiu custu ognunu issos torraiant sempre a ziru e abarraiant finzas a coa. Custu prima, poi invece est cambiau puru su modu de de fai, poita cosa? Ca tando, comente deo chistiono de comente dd'aus biviu nois, non si faiat prus si che andaiat a monte a papare, nois faiaus direttamente, ca tando iant cumintzau a fai sas istaddas in monte e tando si tundiat inie, inue teniaus sas istaddas e a papare puru si faiat inie, nois aus cumintzau prima a bivi susu a Orruidinas, quindi sortiat totu a inie e e sa cosa dda faiaus inie, ca 'oliaus una cucinedda de cuddas cucineddas piticas chi si teniant una 'orta e e ddu faiaus inie a papare, quindi non teniaus prus cuddu de de andare e bennere e e fiaus totu paris inie, sos pastores puru abarraiaus inie, abarraiant inie cun e si faiat una bella festa totu paris. Poi ancora fiat a serros, tando usaiant sos serros, poi como a urtimu fiat totu diversu, su tusorzu si faiat, nois dd'aus fatu inoghe in sa zona de Par de Intro, ca ddoi fiat sa currente, e poite? Poite tando sos pastores puru, medas, ant cumintzau a usare custas machinettas eletricas E fiat discantzosu siat po issos che po nois puru, poite essende issos inie, nois puru triballaiaus inie, quindi comente fia nande po totu sa cosa 'e papare e totu custas cosas, mancari chi ddas seus preparadas de innanti, poi fiat prus discantzosu ca nois como aus faiaus, oltre che sas cordas a dda fai gasi, nois ddas faiaus A istentina ispainada, ischides ite cheret nàrrere, si preulida, si segaiat a serros e dda faiaus cun custu piberone chi urtimamente fiat sempre custu s'immurzu, si cambiaiat solu in cussu, nois faiaus, poi totu s'àteru fiat uguale. Però bos natzo ca si faiat triballu, però fiat bellu puru, ca nos atzapaiaus cun totu custa zente. E castiai s'istrachidumene si, est aberu, però tue cando chistionaias e si chistionat de tantas cosas, arregodos tra issos de tempos passados, de cando fiant pitzocos issos a comente fiat como, eo si natzo ca est istada una bella esperienza. Triballu, sacrificiu, poita comente aus nau erisero su triballu de su pastore tregentosessantachimbe dies a s'annu e no est senza ferias, senza festivos o prefestivos, no esistiant e però custu momentu fiat unu bellu momentu po totus e quindi dd'arregordo veramente cun nostalgia. Grazie Peppino. Grazie Agnese po custu po custu bellu contu chi nos as nau de candu si faiat su tusorzu a s'antiga. Zeo puru ddue seu andau carchi 'orta fintzas a Orruidinas e a Parte Intro non m'ammento si ddue seu mai andau, ma a Orruidinas m'ammento ca ddue seu andau. E fortzis fintzas a Barzaloniga. A mimi mi poniant a trobire o si nono a arregoller lana. A tundere apo provau carchi 'orta però ddue cheriat trassa fintzas po fai cussu e no est chi. Però non nd'apo mai istrupiau de erbeghe, fintzas mancari chi s'ora chi nde faio una jeo mancari un'ateru nde Toni nde podiat fai deghe o su biadu padrinu. E zeo puru m'ammento custas custas bellas custas bellas ocasiones e poi fiat bellu a intre 'idda a andare a sos magasinos e cando mancari incorazios de una tassa 'e 'inu in prus calincunu si poniat finzas a cantare E zeo apo intendiu zente chi fortzis pagos de nois ddos ant intendios cantare, eppuru teniant una bella 'oghe, unu bellu trazu, mancari fiat una otada imparada, però che dda cantaiant. Apo intendiu a Mario Crabone, a su biadu 'e Nateddu cantande, e paret ispantu, eppuru in cussas ocasiones fiat su pastore intendiat ca fiat sa festa sua. Fiat unu de sos tantos càmbios chi depiat chi depiat torrare, ca poi a sa fine 'e sos contos, comente fiat nande Agnese, c'aiat binti trinta pastores, e su chi teniant de bellu fiant ca faiant sos tusorzos a càmbios e qui e tando ddue fiat totu custa cumparada de zente fatu e tristu a chie depiat atendere a sas fainas de 'omo ecco po fai custas cosas, però Cando unu si ddas ammentat cun piaghere est est comente, tra virgolette, un'iniezione di salute. Si, ma infati como ddos aus bivios cosa custas Tzertu, tzertu. Tando como passaus a un'ateru un'ateru arresonamentu. Sa die de sa cojua fiat una die chi si faiat s'issala e fiat una die chi abarraiat in sa mente sia de sos de sos isposos, de sos familiares, ma fintzas de s'atera zente, ca cando unu faiat una bella una bella una bella issala e totu cantos fiant cuntentos non fiat pagu. E po fai custa cosa sas feminas de familia 'eniant azuadas de sos parentes e de sos bighinos, ca comente naraiat su ditzu, po morte e po cojua ognunu cun zente sua, però ddu at un'ateru ditzu fintzas chi narat su 'ighinu che 'ogat su parente. E paret chi siant unu chi fetzat azumai azumai a punzu a punzos cun s'ateru, e ma no est aberu, ambos ambos ditzos tenent ddu at una beridade in mesu, cheret narrer ca sa pessone a sa sola non faet nudda e prima prus de como medas de 'oisateros s'arregodant ca cando sos isposorios si faiant si faiant in domo tochiat a s'imprestare sas cadiras, a s'imprestare sos pratos, tiazas, pannigheddos e totu cantu. Non fiat comente a oe chi teniaus a dispositzione fintzas in domo nosta tantas tiazas, tantos servitzios de pratos e totu cantu. Poi chie ddu faet in su ristorante est ancora un'atera cosa, però prima propriu s'intendiat ca sa cojua fiat una cosa chi interessaiat si non azumai totu sa comunidade, ca prima de s'isposoriu ddu iat tantas cosas de faere e de custas cosas, tantas fainas de adempire, de cumprire E de custas cosas nos nde faeddat Chichina chi siguramente nd'at biviu medas de custas de custas issalas e fintzas sa bia de sa mama, tzia Marianna, issa fiat dda cricaiant po fai sa cughinera ca po po fai a preparare po preparare s'ite papare po tanti zente tochiat a esser cumpetentes, ca no est chi si podiat podiat abarrare una pessone chentza unu pratu 'e pasta o chentza una fita de petza e tando tochiat a si mediare e tochiat a tennere cumpetentzia e esperientzia in custas cosas po fai sas cughineras e in Ardaule tzia Marianna fiat una de sas cughineras e Chichina siguramente at tentu una bona maistra, issa at fintzas amezorau siguramente su chi dd'at imparau sa mamma e como nos faeddat de s'esperientzia sua po preparande apuntu custas issalas. Sa die de s'issala fiat una de sas dies, però su triballu comintzaiat dies prima. Su triballu comintzaiat fintzas pariga 'e meses, preparaiant sa farina E fiat ogna chida una chirrida de sa sìmbula chi de sa cota chi teniant po sa cota est sa su pani chi deviant fai po famiglia e quindi unu sa sìmbula che dd'ogaiant sempri po fai custu pani sìmbula custu pani s'isposoriu bene lumenau e fiat ddu poniant sempri a parte e dd'istuzaiant po po sa die de de fai custu Dopo si preparaiat, faiant su pane sas dies innanti chircaiant giustu 'ighinos e parentes e a chi dd'ischiat fai po che dd'azuare a fai, siat pane 'e simbula siat totu su pane chi si preparaiat. Poi sa dì innanti preparaiant sa petza. E preparaiant totu su macimini comente, non comente su tusorzu, su pergiu uguale totu. Invitaiant a chenare sa sa notte prima, non comente como a sortire a ristorante, preparaiant sa chena e faiant sas 'entres de sambene, sas cordas, su frigatellu si ddu 'aiat sa frisciura fiat sana, cun su coro e su prumone Poi faiant sa poi coghiant buddiu sas concas, de sas concas che 'ogaiant sos crebeddos, ca sos crebeddos ddos atzunghiant a sa prupa de sas cosas po fai sos angelottos. Sos angelottos serbiant po andare a ddos pigare fintzas a intridda cun su pratu 'e sos macarrones. E su e po su sero, po sa notte fiat custa custa chena. Àteru die fiat a preparare su e e sa note poi dopo sa chena preparaiant sos angelottos, faiant sas polpetas e crochiant a tradu, quasi che passiant totu sa note, ca su prangiu fiat petza buddiu, angelottos, polpetas E su druchi fiant sas tumballas de orrosu. Bombas. Non polpetta e bombas. Corazu, corazu. Ehi. Dai, dai, eh. Dai, lassa andare. Anda bene, comunque comunque ateru die preparaiant custa. Ah ecco, e a su mangianu chitzo invece si che pesiant chitzo inchendiant su forru Po cogher sas tumballas, ca non fiat a nde fai ni una nen duas, si poi nde deviant fai po pigare a intridda, nde cheriant, a bortas n'inchendiant fintzas duas bortas su forru prenu de de tumballas, de cassaloreddas e formas e totu su chi teniant. Quindi faiant custa petza buddiu, faiant sas sa no sa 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 cassola, sas bombas, no non bombas, sas polpetas, cheriat ddu narrer in italianu e va bene, sas polpetas e sos angelottos, sos angelottos tando non comporaiant petza 'ona, fiant sas arbeghes, sa maggior parte dae ca sa zente non fiat meda Eo m'arregodo nde 'ucchiant sette otto pegos, si nono nde 'ucchiant deghe e doighi puru, dipendet a chi teniat logu chi criccaiant prus zente. Comunque faiant custos angelottos cun sa prupa de sas cossas, dda moliant e dda sighiant e poi sos crebeddos che ddos atzunghiant e faiant custos angelottos. Sos angelottos nde coiant pariga, non fiat a papare a pratos prenos, fiant Contaos. E gas e sas polpetas però ddas faiant in abbondanza, ma nde faiant meda po nde pigare in su pratu, poi cumintzaiant giai de su sero o sa di fatu cumintzaiant e po sa notte fiat su propriu sos abantzos e so E però faiant sos macarronis puru po prangiu, non fiat totu a si cossolare a angelottos, sos macarronis de isposori fiant lumenaos cun su ghisau, cun sa bagna fata cun sa petza. Dopo preparaiant custa cassola, non nde teniant tempus de riposare, fiat a preparare sa cassola po che dda leare a sas domos, a su a sos bighinos siat de s'isposu siat de s'isposa e po sos parentes, ca tando non podiant invitare a familias intreas ca logu non nde teniant e fiant duos o duos si teniant carchi pitzocheddu pitiu ddu pigaiant ma lògica si nono si no ddu pigant a s'isposòriu pranghiat ma totu sas familias intreas fortzis ddu fiant frades e sorres no non totus puru. E sos àteros parentes, fradiles e sorrestas fiant duas de dogna 'omo e poi che deviant leare su pranzu a sa famiglia, sa di fatu, ecco. E sa cosa chi che leaiant a sas domos fiat sa cassola, in custa cassola contaiant cantu fiant pessones, fiat nessi, si fiant famiglia manna fiat una fita a testa, si fiant prus pagu petza nde poniant de prus, certu ca s'arregalu ddu faiant uguale A chi fiant famiglia manna, sa cosa fiat unu pagheddu bene contada. Custu pratu de macarronis fiat abbastanza, ca fiat. Quasi quasi noeghentos grammos, ottoghentos grammos, su pratu a cucuru minimu de setteghentos non fiat. In pitzu de custu pratu poniant un'angelotto unu angelotto a testa, una polpetta a testa, calincuna in prus nde poniant, però est a biri sas chi aiant preparau, e sa bella fita 'e sa tumballa. Custu fiat su pranzu chi che leiant, su pranzu 'e isposoriu chi che leiant a dogna familia de chinau e de sos parentes chi non fiant andaus totus. Poi s'at fatu ancora, fiat, tando non fiat comente como, unu pranzu a ristorante e arrivederci Maria bella, no? Tando fiat tres dies e s'at fatu puru deviant preparare a papare po sa gente, deviant papare sa cassola, torra petza buddiu e torra macarrones. E su pranzu fiat cussu, s'isposoriu fiat cussu. A chi ddi andiat beni fiat gasi, a chi no no. A mal'orta tando no chi fiat, fiat a s'agiustare in domo issoro pagu bene, si nono a bortas fintzas in cracchi 'omo 'aghinau un'istanza dda faiant po ponni sas mesas, gasi puru est capitau chi jeo nd'apo biu. E si no no non fiat comente como su salone comunale andant e faint totu su chi cherent. Tando no, fiat totu a sacrificiu e fiant pariga 'e meses preparande e e ndi pigaiant fatu 'e fogu, no esistiant sas cucinas, no esistiant sos fornellones, tando fiat a fai su fogu e fortzis ndi ddis fiat calare de lambrigas de su fumu chi pigaiant. Fiat totu a sacrificiu. Tropu, sos tempos como funt cambiados. Como a ristorante o si ddu faint in domo non nde faint prus, ca non faint mancu unu compleannu in domo, ca che partint totu a tipu pastinunzu e così. Toccai arrivederci. Grazie. Gràtzias a Deus sas cosas funt cambiadas ca sa zente sacrifìtziu nde fait fintzas como ca a prandere in ristorante e no ddue cheret duos soddos. Però oe chi est oe, fintzas chi unu su chi unu esset tentu su logu no agatat no agatat sa zente po ddu poder fai. Prima m'ammento totu sos pitzocos, cumpanzos e parentes nos si poniaus a dispositzione a fai fintzas po serbire. Toni Marras si nd'at a ammentare cando si fiat cojuada sorre mia Antonietta, issu fiat pitzoconeddu tando, issu fiat camerieri. E sa sa die de sa coja fio nande fiat Fiat s'ùrtima die de de una de totu una unu caminu chi si faiat de cando cando sa zente si cojuaiat. Zeo como chi fiat nande Chichina de domo anzena, m'ammento in d'una una cojua chi chi at cuncordadu su biadu 'e babbu, ca su biadu 'e babbu faiat su paralimpu finzas, m'ammento In custa cojua ca iant fatu s'issala in sa 'omo de unu de unu agadiu chi non non dormiat inie, ca dormiat in domo de su frade e e po preparare su pranzu e totu cantu fiat in d'un'atera in in s'istaulu de un'atera pessona de un'ateru 'ighinu ca custos iscuros non non teniant non teniant logu. E po torrare a su contu de custu caminu chi faiant custos isposos, cando no ddue fiat zai s'intesa medas bortas cun tra tra sos isposos, sos chi detzidiant totu fiat su babbu e sa mama. E tandis po cussu custos chi faiant sos paralimpos medas bortas fiant pessones de fidutzia Ma su si andaiat a fai su paralimpu unu no est chi, tantu po narrer, andaio jeo, bae e cricami custa femina chi luego atzetaiat, poita issu puru su paralimpu ddu pentzaiat bene prima de andare a fai una proposta, poi si depiat informare de su fatu apuntu si si fiant jai zai in cuntatu tra issos o no. Ca medas bortas andaias a su logu e sa zente no ischiat mancu azumai ite cosa t'arrespondet e fiat cussu chi naraiant sa cadira 'e su paralimpu, ca su paralimpu fiat una pessone unu pagu iscomoda, ca medas bortas non s'ischiat ite cosa dd'arrespondet, tando si pigaiat tempus fintzas po cumprobare si sos benes chi podiat tenner s'ateru, s'atera pessone, e poi ddoi fiat cuddu mancari chi narat no, sa tale no, no tocat a si cojuare, depet cojuare prima s'atera, e e gasi fiant sos contos, e però poi sos sos isposos tando andaiant, poi essiant essiant in craru e totu cantu, ma medas bortas tra canallas si faiant fintzas brullas, fintzas cando non fiant ancora essios in craru ddi faiant sa 'ie paza, gasi totu dd'ischiant ca mancari cuddos fiant zai faende a isposos. E invece una cosa curiosa meda poi fiat cando si faiant a isposos duos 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 fiudos e tando sempre custa zente unu pagu chi ddi faiant brullana, tando nachi si poniant in si dividiant in duas duas sotziedades e si poniat una nachi si poniat in ddu iat unu grifone in cue in pratza de de su Biae Toni Frau ddue teniat poi una sa panca dda teniat in cue prima e in cue ddu iat una perda manna, cussa perda dd'iant dd'iant fata a contones cando ant fatu una iant fatu una 'omo cun sa familia Zaru Fadda a chirru 'e josso e tando chi si poniant in cue e s'atera sotziedade si poniat in Putzigheddu e fiant a cara a cara e tando nachi faiat Comintzaiat custu de su chi naiat issa e tando nachi naraiat, at nau, intendiu dd'as, at nau, ca su tale est faende a isposu cun sa tale. E tando cuddos, a parte ca sonaiant sas corronetas, quindi dd'intendiat totu sa 'idda no custa cosa, no est chi fiat una cosa secreta. E tando s'ateru naraiat, eja, at nau, est faende a isposu, at nau, e tando comintzaiant boghes chi sighiant a sonare sa corroneta E poi dda finiant peri sos magasinos, ecco, a sa fini sos contos, però gratzias a Deus andaiant a buon fine fintzas cussos, dai, no no. E tando Chichina nos at faeddadu de su fatu ca su pane, po fai su pane de sos isposos, su pane de simbula, ma fintzas s'ateru pane, su pane tzicchi, su pane chilvazu, chi 'eniat, chi ddu papaiant apuntu po sas issalas, 'eniat posta a banda mesche sa simbula zai meses prima, cheriat narrer ca depiant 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 fagher a mancu de mancari de unu o duos o duas cocois de pane ogni 'orta cussa cussa familia, o nde poniant in prus mancari de trigu s'annu e Po chie ddu podiat permìtere, po chie si ddu podiat permìtere. Però zeo apo apo contadu sos tipos de pane chi fiant in Ardaule, tra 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 sos pane festa, pane zicchi, pane grivazu e totu cantu, tra sos panes de ogna die, i pani votivi, sos panes fatos cundios cun casu, cun arrescotu o su pane cun perdas, c'aiat degheoto tipos de pane. E b'est un'ispantu, si nois in tantos àteros logos tenent unu pane e narant, ah custu est pane de inoghe, pane de cuddene, custu e ant tentu s'intelizèntzia de fàere de nde fàere unu cummèrtziu de cussu pane. Inoghe po una cosa o po s'àtera non seus mai istàpios àbiles a custa irrichesa chi dda tenius a dda fàere frutare. Como nos si faeddat unu pagu de comente si faiat su pane, poi nos si faeddat issa de sos tipos de pane chi cheret faeddare, si nos cheret faeddare de cando si faiat su pane de ogni die, su pane tzicchi, su pane grivazu, o cando in istadiale appuntu si faiat su pistocu, e nos nde faeddat Pina Murza. Faemi su piaghere, dai, nara duas paraulas, senza, e tocat. Eo ite cheres chi apo connotu solu su pane su pane grivazu, su pane tzicchi, su pane a tumpare chi faiaus quasi po sos matrimonios, sas bufetas e su pane e su pane pesau. Poi comente pane su pane cun perdas. Su pane cun casu. No si depet, ddis depes narrer su contu a custa zente chi non dd'at connotu, comente fiat sa die chi faiais su pane. Pesaiais a sas oto 'e manzanu, siguramente. Pesaiaus a sas tres, sas bator de manzanu, si poniat sa mardighe de su sero innanti, poi s'incras manzanu sas tres, sas bator, si non prima puru si faiat su pane. Po sa chida si faiat su pane crivadu, su pane tzicchi, su pane simbula ddu faiaus po sas Vicina al microfono. Che so abituada, tenia passienzia. Sighi a narrer ca ses andende bene. Cioè prima prima po narrer faiaus, purgaiaus su trigu, ddu purgaiaus, ddi faiaus s'abba, chi dda leaiaus de sa mola, chi fiat Gianna Rita e signora Dina, e nosi ddu moliant a farina a tumpare. E poi ddu fiaus, tando prima ddu comente nachi ddu ispodinaiant, comente si narat, poi tando faiaus su tzicchi a parte, poi tando ddu fiat sa simbula, sa simbula dda issedetzaiaus, dda furriaiaus e s'urtimu fiat su a dda cherrere, anti mi nd'arregodo bene, e fiat a dda cherrere, cussa fiat sa simbula lassada po su pane simbula po sas festas e po sos matrimonios. Poi sa sa chida si faiat crivazzu e tzicchi, a su mancu nois. Poi tando po sa, ripeto, po su matrimoniu si faiat sa simbula. Poi ddu fiat su pane cun perdas, sas erdas chi teniaus de su procu e si faiat custu pane po familia, però non po opuru in tempus de de casu faiaus su pane cun casu. Poi eo ateru de ateru pane no. Su pane chi faiant po po s'urtima die de s'annu, dd'ais mai fatu in domo tua o si naraiat sa No, nois faiaus su brufulitu po sos matrimonios puru, però urtima die de s'annu eo no deo no. Non dd'as mai No, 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 esatto no l'isco, non lo so, di cussu no. Comente fiat su pane cun casu? Eh, mira, eo su pane cun casu ti lu narat prus Chicchina, su cuncordu de su pane cun casu, prus de me. Zeo no, eo su pane cun casu non nd'apo. Grazie, grazie Pina. Va bene, sa rughe fiat a chi teniat casu friscu fiat comente sa pasta al forno como, antzis fiat prus bonu, fiat una 'iza 'e casu, su sugo bellu su ghisau e dda coghiant, tando non si teniat forru de cucina, e dda coghiant in su forreddu sa teglia cun unu bellu crabettore mannu e fiat fogu in pitzu e fogu in fundu e si faiat e si faiat semper sa rughe si faiat semper e si infatti no invece in Sardegna como ddu chiarisco puru Nd'at solu in un'àtera 'idda chi ddu faint, a Oschiri, chi faint custa rughe. Nois, cando no funt 'ennios sos de Borore a bìere, ant crèfiu sa rughe ca non dd'iant mai biu e ant crèfiu sa rughe a che dda leare a inie, quindi Ardauli fiat primeggiau in custa cosa. Ah, eh. Nois non seus abituados a chistionare cun su microfono. Non tenimus cunfidenza cun su microfono. No, fio tando in fio faeddende prima cun cun Mimma poi atteras die atteras bortas est capitadu de faeddare cun Tina Fadda in non forsis no dd'ischint totus però in Sardigna nc'at un'elencu regionale comente sas àteras regiones de piatti alimentari tradizionali, si narant PAT, sa sigla est cussa. Ma in Ardaule si unu andat a fai a contare totu sas sa cosa chi si preparat, totu sas licantzias chi 'eniant chi 'eniant fatas, como nos nd'at nau una una Chicchina, jeo ischio ca faiant sa supa ebbia E como tue ses narandemi ca ddu faiant comente cando faiant su succu istuviu, cun fogu in pitzu e fogu in suta. Eh, diat essi bellu si s'esset si s'esset agatau si s'esset agatau magari cracchi finantziamentu e podet fintzas serbire po po cracchi pessone de bona voluntade a mandare a innanti cracchi atividade e diat essi bellu a ddu faere fintzas in unu locale piticu propriu unu unu museu piticu dedicau propriu a piatti alimentari traditzionali de Ardaule, ca tra panes e e ateras e ateros pratos che nd'at che nd'at meda chi siguramente in ateras biddas ddas ant perdias e medas bortas capitat cun atera zente faeddandende tantu po narrer Per esempiu su su purtei no chi faiant prima chi fiat sa pasta cundia cun su cun su casu arghiau in ateru logu per esempiu nant macarrones de purte e est sa matessi cosa ma no est in totue chi ddu faiant tantu po narrer no custu su succu istuviu totus ischint ca s'agatat custu succu de de Busachi Ma no ischint tantu po narrer ca ddu est. Sa 'idda 'e sa fregula paret chi siat Neuneli, no est prus sa 'idda 'e sas padeddas, ca paret chi sa fregula dd'essent fata inie ebbia. E tando est bellu torra a narrer chi custas cosas oe seus faende, seus arregodandeddas e gràtzias a Gianna esteus fintzas arregistrande custas cosas, però est bellu propriu a faere, a torrare a faere su triballu chi at cumintzau fintzas sa Pro Loco tantos annos faet, cando ddue fiat per esempiu Munserrada e ateras pessones chi ant iscritu una pariga de custas de sas de custas ispetzialidades chi c'aiat in in Ardaule e mancari diat esser bellu intendo torro a narrer chi s'esset fatu unu museu, mancari petzi cun sas fotografias e sas ricetas de sas cosas de sas cosas chi si faiant. E poi custa est la cucina mediterranea, prima zente chi chi teniat colesterolu artu peus chi nd'esset istapia pagu, e tando inoghe c'aiat sa zente Mancari at disizau cracchi cosa a papare, zeo seo su primu, tantu po narrer, però famene fintzas prima de naschire jeo non creo chi nd'epant passau, ca fiat unu logu chi si permitiat siat cun sacrifitziu de prennere cunzaos a laore, de de pesare de pesare unu fundu de 'ide, de pesare una mata de olia e totu cantu, e teniant bistiamene su matessi. E zente chi chi at patiu famene comente in cussas tzitades siguramente non che nd'at istadu. Como po serrare s'arresonamentu de sas cosas chi si faiant in in su sartu e in sa 'idda C'at un'àtera un'àtera òspite chi ancora non dd'ais intèndia faeddare, custas dies non nos at fatu cumpanzia, Anna, mancari at tentu àteras àteras incremèntzias de sighire, però mi fait piaghere chi siat 'ènnia ca issa Po tantos annos at fatu de cando est torrada de Torino, poi no isco si ddu faiat fintzas inie, va bè, tzia Pasqualina siguramente No, no l'ischia fai. Ah addirittura, e tziu Micheli? Nemmancu. Nemmancu. Inie su chi faiat su casu fortzis fiat su casu mamma eia, ma su casizolu mai. Su casizolu però su biadu de jaju tuu fiat in su chinau meu e s'acarzu fiat Giuseppe, mi paret. Su pastore. Giuseppe fiat su pastore, io io m'ammento de Giuseppe chi teniat custas bacas in su cuzone de su Turineddu acapiadas e ddas murghiat issu E poi isco ca su biadu 'e Bureddu faiat su procazu e paschiant in in s'arte 'e Ilartzi. Ddu 'ies, carchi contu dd'isco fintzas deo. E tando Anna nos faeddat de comente si faiat su su casizolu in Ardaule. Gratzie. Non seo un'esperta, cioè apo imparadu a fai su casizolu de Nica Marras zeo, cando seo torrada de Torino. Iat pigau una pariga de accas de giglio e quindi cando appuntu arribaiat custu late a fai solu su casu, faio puru su casu, però su su casizolu fiat prus bonu. Su procedimentu est più o meno a s'initziu comente su casu, si callentat su latte, si cazat, poi po aghedare prima ddi 'etaio su soru de sa die prima, ca gasi che a intro de sa die magari faio su casu a su manzanu e a su sero fiat giai prontu po fai su casizolu. Pigaio unu tegameddu de abba 'uddia, segaio unu cantigheddu de su casu e bidio si filaiat, cioè cun una fruchita artzaio custu casu e si filaiat cheret narrer ca fiat prontu. Tando segaio custu casu a cantos cun s'abba 'uddia, pagas 'ortas 'etaio a su tegame s'abba 'uddia, ddu schiacciaio cun d'una trudda e gasi chi poi filaiat. Cando a sa fine poi custu casu fiat cioè fiat prontu, chircaio de fai sa forma, a s'initziu non fiat semplice a fai sa forma, essiat unu pagu istramba, quindi ddu giraio cun s'abba 'uddia, ddu giraio cun sas manos, faio su tzugu e poi abarraiat custa sa forma de su casizolu. Poi dopo chi fiat fatu, cioè chi fiat prontu, ddu ponio in sa salamuja un'ora po ogna eto. Poi a sa fine cando chi fiat passau s'ora de ddu lassare in sa salamuja che ddu tiraio, dd'apicaio e ddu lassaio asciutare e poi fiat prontu, a postu. Sa drizza. Cando medas medas familias su tzugu de su de su casizolu meda ddu lassaiant gasi, mancari ddu dd'iscrefaiant pagu pagu petzi po po ddu poderare, po ddu abarrare cun s'acapionzu apicau, però ddu iat medas familias in ateru logu e su chi ti cherzo preguntare est cussu, chi faiant tantu po narrer comente unu cuzone opuru chircaiant de fagher un'ateru un'ateru frorizu chi propriu po narrer ecco custu dd'apo fatu jeo ca dd'apo imparau de mama, dd'apo imparau de jaja e totu cantu, chi fiat comente unu marchio di origine familiare su custu custu frorizu chi ddi faiant. No no. No, oltre a su casizolu magari faio sa trizza, in parte faio su casizolu, medas bortas cando fiat pagu tando faio sa trizza e fiat più o meno, cioè comente su casizolu etotu, poi si lassaiat in sa salamuja unu pagu e cussu si papaiat friscu. Però ateru frore no, non nd'ischio fagher. Chi est frorissa. Fiat dai meda si faghiat. E su ite ite cazu poniais? Poniais cazu de itellu o su compore ah cussu comporau eh beh su cazu comporau in farmacia est unu cazu istandard chi tenet cralchi cosa de bonu e cralchi cosa de malu. De bonu tenet ca est est unu cazu chi non non zughet non zughet ateros ateros microbos e cando si ponet o su cazu de de anzone, de crabitu o de de pegus de 'ulu, ddu at zente chi ponet fintzas su faet su cazu cun su cun sas perdas de su de su procheddu e zant totu sabores particolares a cunfromma a sa pastura e totu cantu ecco. Prima de de nos dispedire de totu custa zente bos cherio preguntare carchi cosa a subra sos druches chi seguru non fiant cosa de onnia die però ddu iat lendas chi chi si faiant sos druches e medas bortas siat po sas festas siat po sa tantu po narrer de sero de nantiri sero apo faeddadu de pastinonzu e e calincunu at nau ca po su pastinonzu fiat azumai obligatoriu a fai sas tzipulas. Eccu fintzas sas tzipulas chi faent in Ardaule funt tzipulas chi non faent in ateru logu, sas tzipulas chi faent in Ardaule ddu est sa patata, chi in pagas biddas, in sas biddas de Cabesusu ddu faent, inie ddi nant sas catzas o sas catas in ateras biddas e ddue ponent, fintzas issos ddue ponent sa patata. E inoghe c'aiat medas medas druches chi si faiant petzi po cussas po cussas ocasiones, tantu po narrer sos pabassinos si faiant petzi po totu sos santos, sa pane manna e sos panitzeddos si faiant po Sant'Antoni. E tando e tando Zeo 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 osicato osicato unu cuadernu osicato unu cuadernu de su millenoighentosetantaduos de su millenoighentosetantadues chi mi dd'iat nau sa bia de mama de custos druches cando si faiant. Oh zeo cherzo nai est mancari fiat una cosa Una cosa chi faiat issa non dd'isco ma mi ddu zeo seo t'apo nau zeo ddu tenzo iscritu non che dd'apo atiu custu cuadernu però chie ddu cheret biere e non ddu Tenzo arregodu scusa Pipì eo tenzo arregodu sas prurissas no nois tenimus sa prurissa de sas animas sa festa de sa prurissa de sas animas est sa die de totu sos santos Quindi dopo sa missa, ca fiat sa festa sua, s'impreu andaiat a domo de sa priorissa. E io m'ammento, oltre a sos ateros druches, no deghe, binti passadas de druches, però non mancaiat su panitzeddu. Io mi dd'ammento de pitzochedda e mi dd'ammento in bighinau, ca po totu sos santos, nois in domo non nde faiat mama, sa beridade, Però cando fiat in impreu, eo m'ammento semper custu, ca in su mucadoreddu chi si jaiat su cumbidu, sa priorissa de sas animas faiat sos panitzeddos, custu eo mi dd'ammento. A pitzochedda, poi calicuna famiglia puru ddos faiat, nois no, però po su impreu eja. Po carrasegare sos druches fiant, a parte sas tzìpulas, si faiant sos culurzones de mèndula, sos culurzones de sàmbene e poi sos culurzones de 'entu. Custu custa paràula de sos culurzones de supas de bentu est una paràula chi mi praghet meda a mimmi, ispirat fantasia, ddu podias ponnere comente matza ddu podias ponnere su chi cherias. Ecco, unu unu truche chi non chi non faent prus in Ardaule fiant sas angulas. Fintzas in Ardaule si faiant sas angulas e a cantu paret si faiant po Chida Santa. Sas pardulas invece si faiant po Pasca Manna e poi ddu iat ateras e su Zeo unu de sos arregodos prus bellos chi tenzo est cando faiat su su pane sa bia de mamma e depio andare a iscola, tando sos ateros manzanos mancari bufaio unu tzicherone de latte, su manzanu invece fiat unu unu pane frissu. Ti calai ti calaiat sa salia Solu s'ora chi fiat friende. Poi ateros druches, aus faeddadu de sa tumba a Leurrosu, chi fiant poi sos urrubiolos chi si faiant in su mese po sa festa 'e maju, su matessi in cuss'epoca chi marigosos, biancheddos, pistocos, zerminos, guefos, pirichittos, poi ecco faiant custu finzas su su gatò Su gatò fiat, ddu faiant de tantas formas, no? E po sas cojuas fiat, ddu faiant, faiant come un'opera d'arte, ti nd'ammentas? Sa pudda cun totu sos puzoneddos a inghiriu a inghiriu, ma manna, propriu una pudda manna. Non nos dd'ant fatu cussu cosolu. Sas sorres Masala, sa Borangela, totu cussu. Apo nau che su gatò si oi chi est oi mancari si faet illadiau in pitzus de sas fozas sa pasta sa pasta dda faent Sa matessi o ddu faent a pumpulinu? Però prima po sos po sas cojuas faiant propriu delle opere d'arte e tando Pina Pina at nau ca cando s'est cojuada issa. Cun Cosuminu sas sorres Masalas, Moranzela, Lughia, ant preparau custa sa una pudda cun totu sos puddighinos. E va bene, puddighinos e puddighinas. No, ma no, e va bene. Ma forsis puddighinos no che nd'at, no creo chi che nd'epat de cussu ereu, si no no si s'ofendent, sa parte chi si ofendent che dda che dda segant. Non mi offendo. Va bene, si ch'at carchi pessone chi cheret atzunghere, mancari nd'at calau salia faeddande de totu custas bellas cosas, dai. Si calicunu cheret atzungher carchi cosa, intantis intantis os natzo gratzie de parte mia e de parte de sa Pro Loco ca totu custos seros seis bennios a sighire custos arresonamentos ch'at zente de diferentes edades E custu est unu piaghere, cheret narrer ca ancora ch'at zente chi tenet interessu a a sighire custas cosas. E poi aus faeddau, diversas pessones ant ant faeddau, chie po fagher domandas, chie po fagher Cumplimentos chie po fagher àteras cunsideratziones e unu de custos est Antiogu e nos faghet piaghere a intender su chi tenet de narrer custu sero. Grazie, no no. Grazie. No no abarrai setzias est prus rispetosu po bosaterus. Apo fortzis papau pagu custu sero ma m'at calau unu fameneddu a intendi totu custas cosas e veramente seu curiosu de ponnere duas o tres domandas. Sa prima, ischire si custas traditziones funt ancora imparadas a sos giovanos e a sas giovanas Cosa chi jeo apo imparau calincuna cosa de mama mia, su frigatellu, sa frissura e ateras cosas puru. Però jeo cheria ischire un'atera cosa, si, custa est sa prima domanda, si ddas tramandais, si in Ardaule, ca custu po me est unu patrimoniu de sa cultura non solu sarda ma ardaulesa, esistet No isco, jeo unu documentu in comune o si depet fai, si depet po fortza faere in ateras biddas, Chichina fiat chistionande paragonande cun ateras biddas, ma po me custas ispetzialidades de bidda si depent connoschere, o a su mancus, comente si narat non funt patrimoniu de s'Unesco, ma a su mancus patrimoniu de Ardaule e si depent ischire in bidda nosta. E paret uguale, est est importantissimu. Quindi cherio ischire si custas cosas esistent, custas ricetas esistent in iscritu e tramandadas, po me Est una cosa importantissima, capite, comente seus chistionande de su sardu, si che perdius custas traditziones che perdius totu, e che perder totu cheret narrer ite, s'assumettere a calincunu, s'assumettere a un'atera cultura, eo si domando custu, si no rispetaus su chi ischius fai de tantos annos, de nosu antzianos, de Babbai e mammai e de mammas nostras e babbos nostros a inue andaus. Si depet iscriere una cosa ca bivius de s'istoria e totu custa modernidade chi si chistionat de ite? De ite si chistionat? Custas funt is cosas meda prus importantes po me de ateras cosas chi non serbint a nudda. Ecco ite cherio narrere, custas traditziones po me depent esistere comente depet esistere ancora sa limba sarda ca sa Peppinu at cherifiu fai custa cosa custos seros, quindi jeo auguro chi meda zente si ponzet in conca ca custas cosas si depent tramandare. Ecco, grazie a totu. Arrespondo jeo tando Gràtzias a Deus e a sa bona voluntade de diversas pessones e fintzas de sa Pro Loco in totu custos annos est istàpia lassada un'arrastu de totu custas cosas. Un'annu. est istata fata una cosa paris cun cun sa cun s'iscola, s'annu chi est 'ennia l'Accademia della della cucina italiana e è stato fatto unu documento po su 'Ortau e po po su 'Ortau e po sos Culurzones deliberande deliberande su comunu at deliberau sempre cun sa Accademia della cucina italiana ca custos pratos fiant teniant il marchio d'origine comunale. Poi a pustis de cussu est istadu fatu de parte de sa Pro Loco unu unu libreteddu chi faeddaiat chi ddue fiant sas ricetas de una pariga de de ispecialidades de Ardaule. A pustis de cussu est istadu fatu sempre de sa Pro Loco unu corso di panificazione. E fintzas in cue ddu est ddue funt totu sas ricetas. Chi at esser bellu si s'esset tentu sa possibilidade de ddu faere de faere zai custu est unu locale istrintu po su po su museu de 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 Ardaule ma si s'esset agatau su finantziamentu fintzas de de una de ristruturare una 'omo antiga, una 'omo antiga mancari una de cussas chi fiant istadas apubadas comente tipologia costrutiva di Ardauli, inue ddue siat su forru e totu cantu, e inue mancari faet un'ispètzia de museu inue ddue funt sas ricetas e sas fotografias de totu custas de totu custas ispecialidades de Ardaule, chi siguramente no ant a tenner sas famas de Kentucky Fries o de McDonald, però siguramente funt prus sanas de cussas. Si calicun'ateru cheret atzungher carchi cosa, nos si fait piaghere, si nono.